kobaman. Ye uno luak melao, luak me pashu, luak kapigi tek borwa, amegin na kerwa ikom. Amita ti kedi daki ratin, medwo ko pochat gong boru, iwini kete wa wani kom. Amida po wa tek binuna kantin, me po yu pi wini mi yuko hutunu, me ko bene yo tiaraj, apo yu mi yuko hutunu. Amida po ya tela wu, ama ukube keda, emi yangi yu ni yo tiaraj, kene ekita gino komu kede, po bero ticha MP me pur yo, mamune. Ento ana chalo ngata me mar jona pebero winyu ni jona tia rete tia tora te lingiti mira bina wingam ko te derna eno mia bino kan do ana bino kan me gam ko te derna eto mita ko bi wuni chunya chwer achala tela wuni ora wuru malu ana tia kare chutu te kede wore wa dushu me chwa yu billion achela chel mo he mo me pur yo edo yo wa pe pure mano be ko pe chwe chwin Koparach wano nianga beri jo miru puri wa yo mechende bilion achele bini borgi otukulu wigi kecha mochente bagwena mauporo ochobi ya mio ming obe dongo mio mingi chuk peti oparo tedero eta ana chalo ngata mar tedero mi akobi bebe winyu ko wale le abiru meti koma chawane eto mitakwa wu olwa kamepashu niendo duogo biti yuni mi una kwena tunbot jona jale daha gwero amechamo mio mingi ka uyo wil be chama mio minga ken kari kwena buri wi yad we wil ko pedo buri wi yad kari kwena buri yot buri te bar ya pe no be chama mio mingi te wil ping tengo le yute ko buri gwero no ko gwang ma ko do wingi amur buri gwero no ko gwang ma ko do ara bitu ko bukan ya ko kana leri chena ala buri yoni obere na jo mia mo chara na no mira na tikede eto pe mara na ko modedero o mi ara samni mi boru ko Apuyu udanga tek mejo la ambulance amena kelo eto driver da mi report be bojo uni kane dushuni chao kene ko go ye chim I wor me wo matuo kire me be ope uni kane de ti uru kane yoni ubiro lonyo wa wana chela ken wani city kander wa pe gina waro ti chela cheli ena kelo chenne mori chawa ana mi wa chulo teno wa kwan to ka yo pe no balad business wuko wana mi ti business ube ta ti abe ana wiyu ko hamon e wika megutia ko kichwara turo tiene ko bajuna miutunga tek ena mi ana biro mege yupi wangu do ana kwa yugun endo ana biro kan tini wana biro kamelonchi yo apol tiara ti apuru yore apoyu mejollo ana bishi here pami to bir karabere bade be yen nono abino meti you teach be yo ko yupi wangu iwe you meno donc ana poyu watek chawani na tia loki kaji ni wora mosha gredati ye jotia puri yo kunahya kai woro miro gredati ye jotia puri kunahya ene chana tika koge ya ika koge kana de woto ber te woto burwelo ata wori ya dola dusha da puri yo ena rama pura mere ana bida chulete ka chalo won pa chu penga to ko bonga yiro biro metem ana biro metie ko penda gina la ye yeno ya biro metem matema penga to bida kala ye an ko biro metem dat ba biro wi bia chate jo yamu erati akome afu mategi jo kamalu bambi hukum edeti tishu onge yira puru yo ba ko yo mategi